Mo'nn gagn enn konvokasion par l'ICAC, e mo prezans azordi, se a laswit sa konvokasion la. E seki inportan pou mo dir zot, se ki avan mo vinn isi, mo ti inosan. Mo'nn vinn isi, mo inosan. E mo'nn al lakour osi, mo'nn dir mo inosan. E linosans pou zayir, laverite pou deor, tou dimoun pou kone ki laverite ete. Sirtou, mo'nn donn enn deklarasion pou anket lor enn konplo ki finn ena kont mwa dan CID Santral. Deziem zafer ki mo ti anvi dir zot, ki mo trouv sa drol dan Larepiblik de Moris, ki enn dimoun kouma Said Nawab Soubani, alias Patrick Soubani, ki wanted par Interpol, ena pli kredibilite ki mwa. E li pa bon pou lademokrasi, li pa bon pou lazistis, li pa bon pou enn eta de drwa. Mersi boukou. C'était un unfinished business selon l'ICAC. E nou ena enn randevou lindi lakour, kouma zot kone, a laswit enn mosion ki finn fer. E nou, nou gide par enn prinsip konsernan bann recording. Li parey kouma bann prinsip ki ninport ki sitwayin swiv dan zot lavi kotidien. Kan ou pas Zardin Konpagni, ou trouv enn sak ranpli ar kiksoz ladan, ou pa pran, ou pa met ou nene ladan. Donk, se exakteman kouma nou pe tret sa recording la. Li kouma enn sak ki'nn ramas dan Zardin Konpagni, e nou pa pou tous li, ni nou pou santi li.